Emang lewat sini. Bukannya kalau ke rumah Pak Makbul nggak lewat sini ya? Emang bukan ke rumah Pak Makbul. Eh, bukannya kita ada kerjaannya teh di rumah Pak Makbul. Bukan. Terus di mana? Di kontrakan saudaranya Pak Makbul. Ngecat kontrakan? Bukan. Nebang pohon? Bukan. Terus kerjaannya apa tuh? Nagih utang. Astagfirullahaladzim. Kenapa loh? Punten-punten atuh ini mah kalau nagih utang saya nggak ikut-ikutan. Lah. Mending saya cari kontrak. Lu tagih. Saudara Pak Makbul. Siapa? Bu Mina. Ya udah bisa kali ini bantuin beresin dagangan dulu. Gua harus jalan sekarang. Ntar orangnya keburu berangkat kerja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Bowo, mau kemana? Kerja. Wah, mantep. Pagi-pagi udah ada kerjaan. Nanti kalau udah dibayar, belanja di sini ya. Siap. Nih ya, Bab, raketnya kayak gini. Mahal ini mah. Ya makanya belinya di pasar. Kalau di pasar biasanya lebih murah. Masa sih? Ya paling nggak di pasar kan bisa ditawar. Udah gitu nggak kena ongkir. Oh iya ya. Kenapa Bapak nggak kepikiran ya? Ya udah cepetan sana berangkat. Ntar keburu tutup lagi tokonya. Tenang aja, masih lama tutupnya. Baru juga jam segini. Ya tapi kan kita butuhnya sekarang, Bab. Emang Babab tega Anto dinyamukin sampai sore? Iya. Eh, Yen udah kelar belum ya bikin buburnya? Yen? Yen? Bib. Apa? Nih, HP-nya ke bawah sama Babab. Ada apa, Mbak? Tadi kan Ibu yang ngasih ke Babab. Ya terus kenapa nggak dibalikin? Nih malah dibawa pergi. Enggak Babab bawa pergi. Orang Babab masih di sini, itu juga udah dikembaliin HP-nya. Ya udah. Ibu, Apa lagi? ada yang mau dibeli nggak buat Anto? Gak ada. Nah, ya udah. Berangkat. Yen. Sebentar, Mbak. Ada apa, Mbak? Yen? Ada apa, Mbak? Itu bubur yang buat Anto udah jadi? Baru jadi, mau yang nodahin. Gak usah, nanti aja soalnya Anto masih tidur. Oh, ya udah tuh. Apaan lagi sih? Maaf, kirain Kang Tisna. Ada apaan Bang Pandu? Saya mau ketemu sama Yeyen. Oh, bentar ya. Yen? Yen, ada Bang Pandu nih. Iya, Mbak. Yeyen berangkatnya masih siang, Bang. Hah? Iya, saya tahu. Terus, kenapa jemputnya sekarang? Ada urusan lain. Urusan apa? Mau nawarin air tawas. Air tawas? Buat apa? Buat dicampur ke es. Biar ada rasa baru, biar pembeli nggak bosen. Tapi enak nggak es campur pandan? Kita eksperimen aja dulu. Bilang Kong dulu aja deh, biar nggak kesalahan. Iya. Tadi. Ada apa Bang Bo? Antar gue yuk. Kemana? Ada kerjaan. Punten-punten atuh ini mah. Bob, boleh nggak saya nemenin Bang Bowo? Ya udah. Ayo, ayo. Tadi mana? Bantuin Bang Bowo dulu. Bantuin apaan? Nggak tahu. Tadi katanya ada kerjaan. Jadi udah nggak mau kerja di sini lagi si Teddy? Masih, Kong. Lah itu malah ikutan kerja sama si Bowo. Paling juga sebentar. Ntar siangan balik lagi. Ya udah, lu aja yang nerusin nyuci bajunya. Biar kagak bau, kelamaan direndam. Punten-punten atuh ini mah. Kok lewat sini? Emang lewat sini. Bukannya kalau ke rumah Pak Makbul nggak lewat sini ya? Emang bukan ke rumah Pak Makbul. Eh, bukannya kita ada kerjaannya teh di rumah Pak Makbul. Bukan. Terus di mana? Di kontrakan saudaranya Pak Makbul. Ngecat kontrakan? Bukan. Nebang pohon? Bukan. Terus kerjaannya apa tuh? Lagi utang. Astagfirullahaladzim. Kenapa loh? Punten-punten atuh ini mah kalau nagih utang saya nggak ikut-ikutan. Lah. Mending saya cari kontrakan. Selamat siang. Selamat siang. Sudah siap kerja sebagai copet? Sudah? Sebelum bekerja menjadi copet, kamu harus mengikuti perkuliahan dulu. Kuliah? Ya, Kuliah di mana? di sini, di kampus ABC atau Kampus Academy of Batavia Copet. Jadi kapan mau ke tempat temen aku? Belum tahu. Hari ini aku rencananya mau ngurus KTP sama kartu ATM aku yang hilang. Berarti harus lapor polisi dulu. Iya, Mau sekarang? Aku anter yuk. gak ngerepotin. Enggak. Ben, Iya, Mbak. Mbak nitip Anto sebentar ya. Mbak mau ke warung. Anto udah bangun? Belum bangun. Oh ya. Mencopet adalah pekerjaan yang rendah hati dan tidak sopan. Pekerjaan sebagai copet adalah pergerakan senyap di tengah keramaian. Seorang pencopet tidak perlu dikenal oleh orang lain. Tidak perlu memamerkan hasil pekerjaannya pada halayak ramai. Dan tidak pernah berharap untuk mendapatkan pujian dari masyarakat umum. Paham? Paham. Oke. Sekarang saatnya kita melakukan PKL atau praktek kerja lapangan. Siap. Nanti yang ngomong duluan, saya apa Bu Mina? Saya dulu aja. Kalau dia masih nggak mau bayar, terserah Bang Bowo. Mau diapain? Siap. Jangan galak-galak ya Bang. Saya juga nggak tega. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu ngapain sih kesini? Kan saya udah bilang, uang kontrakan pasti saya bayar. Iya, tapi maaf. Kapan Mas Agus mau bayar kontrakannya? Kalau saya ada uang, pasti saya bayar. Terus, lu punya duitnya kapan? Lusa. Bener ya? Iya bang, lusa. Kalau bohong, awas lu. Iya bang, iya. Ya udah Mas, lusa ya. Iya bu. Maaf ya bu. Iya. Yuk Bang. Buar, Mbak Yuli, mau belanja apa? Puding rasa coklat buat Anto. Lagi susah makan ya? Iya, Buar. Maunya yang lunak-lunak aja. Makan pudingnya pakai flak, biar makin lahap. Kalau mau, saya jual juga. Tinggal diaduk pakai air panas. Nggak usah deh. Atau pakai susu kental manis. Nggak usah, Buar. Puding coklatnya aja. Saya ambilin dulu ya. Iya Mbak Yuli. Ditawarin air tawas nggak sama Bang Pandu? Iya. Buar juga ditawarin. Iya. Semangat banget dia jualannya. Maklum.